El sentido. El sentido. A partir de este momento aumentamos la intensidad a su máximo nivel. Enigma. Porque este es un evento diseñado exclusivamente para que la gente baile, goce y disfrute de una fantasía que hoy se ha convertido en toda una realidad. Sonido Enigma. Si me ves que ando loco por ti, si me ves que mi boca te nombra, si me ves que mi razón se trastorna, si me ves. Una fantasía capaz de causar daños colaterales, 100% musicales. Escucharás un estilo diferente. Te haremos sentir emociones extremas, algo extranormal. Y la cosa suena ra, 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 ra. Sonido Enigma. Así que prepárense, porque el espectáculo de Sonido Enigma está a punto de comenzar. En la dirección general, Juan Carlos Gómez. En cabina, DJ Cooper, la voz. Así que comenzamos una aventura más. Sigamos haciendo éxitos. Y déjate sorprender con el sonido que está causando furor. Sonido Enigma, una fantasía hecha realidad. Una fantasía hecha realidad. Bienvenidos. Una fantasía hecha realidad. Sonido Enigma. Ajá. Bueno, damas y caballeros, ya vamos a reiniciar el segundo set musical por parte del Sonido Enigma en esta gran ocasión, donde pues poco a poco vamos saludando a la banda que está con nosotros en esta noche. Por ahí saludando ya a mi compadre El Pochas, su esposa Tere, mi sobrinita Samantha que está con nosotros en esta gran ocasión, por supuesto con Sonido Enigma. Toda la gente que nos está acompañando, por ahí nuestro gran amigo Arturo Bernal, que estamos calando pues la mezcla en esta noche. También vamos a mandarle saludos, dice la familia Benítez, Susi, Cristian, la organización Doble C, Cheche y el Chistoso. Ahí ya son 1, 2, 3, no pasan más de la C. El amigo Tortuga Popeye, el pequeño Cocolillo que nos acompaña en esta gran ocasión. Para mi compadre El Compaye, toda la banda de la CPS que nos acompañan desde Chipil en esta gran ocasión. Los hijos del Col, amigo El Gordo en esa noche. Toda la bandota de Pexa en esta gran ocasión. Hoy en la cabina totalmente enigmática nos acompañan los hermanos Franque, el amigo Saúl de Barrio Antillano, mi compadre Chiquimix, la chica Yes, mi comadre, y el pequeño Eidar. Potencias para Visión Cartagena, Carlos Rangel, bebé, el motor desvielado, que ya te veo un poquito repuesto. El Checo Santa Rosa que está presente siempre con Sonido Enigma, el magnífico, mi compadre Dani Daniel de San Juan de Aragón, y mi compadre el Compi, la banda de Cristal, en esa bonita noche con Sonido Enigma que hacen con nosotros en esa bonita gran ocasión. Señores, voy a reiniciar y lo voy a hacer al estilo de la música de la cumbia, donde se lo quiero dedicar ese tema en especial para la banda que se nos ha adelantado en el camino, para la gente que nada más y nada menos siempre apoyado Soy Enigma, para mi compadre Ulises Flores, la familia Flores Forever Plus, Agente Bexan, mi compadre El Mono, Barrio Norte, Los Activos, y en especial para John Reyes, la familia Reyes, Los Charros, Santa Isabel Tola. Vamos a ponerle sabor. El nuevo sonido del silencio a la versión del Cooper, Sonido Enigma. ¡Allá! Aquí reiniciamos. Échale, Dani. La organización Rumberitos de la 16 aquí en Tequi. Autolavados El Coque, Lalito La Voz, Dinastía Aduana. Ya llegó la Fleximanía, mi amigo Gio, mi amigo Panchito y la organización Come. Esta noche, escucha lo bonito. La familia Martínez Robles. Voy con el Enigma. Siempre el Enigma y es como mi chacharitas. ¿Qué?
Los auténticos y originales Cuatro Fantásticos. Caracoles, Héctor, Paco, Alex, Raulín. Activo de la noche, siempre Enigma. Toda la organización JC y CMS Caguamos. Todos los borrachos, Mujeriego, el Richard, el Emanuel, todo Puebla, Texcoco. Siempre con el grito de ahí enfrente. Luis y el Mosco y los Cuervos. Siempre con el Enigma. Mi oscuridad. Escúchalo bonito, no alcanza a ver. Me quisiera hablar. En especial para el Baruch. Tiene su baruchazo. La familia Flores Suárez. Mi compadre El Sayo. De parte de mi compadre Chiquimín. Los hijos del caos. Tallarín Eder Checo. El pollo Charlie Gordo y con quién. Y la organización Cartagena. La organización SC. Caguamos. Alafa. Ese Monkey Bebé. Siempre con quién. Una fantasía hecha realidad. Escucha la chula chistosa. Días desoladas. Para la banda que se nos ha adelantado. El amigo Mohamed y el pollo. El sapo, desde Calpulaban que la escala. Venimos porque somos Sonido Enigma, la organización de los Juniors. Teníamos un compromiso. ¿Qué? Mi compadre el Zucker, la organización Dinámicos. Echa una rayita al micro. José Díaz. Ingeniero Juan Carlos, Ángel y Areli, Nativita, todos los megavatos. Mis carnales los megavatos. Para el Doyer Latino y sus emperadores el Huepa. La hermosa Elenita, princesitas Huepa. Platanito, el animal y el toro. La gente nueva, fantásticos latinos. Y los traviesos Martínez. Siempre con quién. Una fantasía hecha realidad. Sonido Enigma. ¡Qué bonita guitarra! Y no es peruana, ¿eh? Para mis ahijados, Liceo Callejero, San Bernardino Texcoco, Ruso Richie Ojo, Arena Sara Emilia, ese gancho, Poncho con el Quisiedo y el Freddy Martínez, hermanos Shanka Chiquimí, toda la comitiva enigmática, Paquito Mix y Dalia, mi compadre ruso, ¿eh? Quisiera hablar. Escuchen nada más, una bendición para Abraham Delgadillo Martínez, que desde el cielo nos escuche, siempre sonideros, paz descanse. Mi amor, el tremendísimo Machinger, sonido Génesis Latino, de parte de la Palestina. Saludos para Kika, hasta Panoyita la Bella, que quiere el tema de la salsa de Me Gusta, de Miki Tavera. Y sí, los hijos del caos, Caminaba yo el Charlie Soto Gordo Tallarín, el famoso Poli, en la ciudad. de parte del DJ Sabit, de parte de los hijos del caos, en paz descanse. Para Abraham del Gallillo, sonido Gorila, en paz descanse. De parte de Bazooka, Dalia, Paquito del Esquipaya. Y también La organización Chantimaniaco, Doño Carlos John Meche Lupe, Cooper, la cumbia de Fuerza Barricaña. la veo en silencio. El Hugo Bocina y la gente de la pereza. Para el compisa el negro, el chimbombo, toda la banda de las 6 de marzo de antaño. Si algún día yo muero, en el cielo te espero para seguir con ese ambiente sonidero. Eso lo dice el negro. Y sus confetis sabrosos, cumbiazos. Ese ganso al ruso. La organización Callejero, siempre con Enigma. Los chicos callejeros. ¡Qué bonito! La familia Martínez Robles. Oye, siempre con Enigma. Disco Móvil Chacharita. El Stoker. Dedícanos la de estar matando los años. El sonido duende. El Chimombo y DJ Army. Amigos
No venimos en avión, mucho menos en coche. Venimos a apoyar a lo mejor de la noche. Enigma, la fantasía hecha realidad. Nos sacaron la organización. Venido nuevamente. JC Zapotlán, la tierra sibonera, de parte de tu chamaco, la niña pura. JJC. Ándale, Saya. Atacas del rogar. Y mi compadre Giovanni, la fleximanía ya, totalmente en vivo. La desnuda luz mire. Ese bocho rumbero, Paquito, Ley, Gaby, desde Culhuacán, el Sayas hasta Musquis, hoy con la fantasía. Sin poder hablar. Ándale, mis Sayas, evítale una mis Sayas, porque basta ya de las caguatas. Para Vale, mira, Angie Fer, Chucho, Valeria, Lucencita, Finco Tavo, la organización LBO Tesoyuca. Ya está presente la organización Los Reyes de la puntualidad. Efraín de Totoncingo, Junior de la Voz, Chatter Ray Charlie. Oye, siempre Enigma, gracias. Hace años nos bautizamos poco a poco, nos fuimos a la cima. Por esa razón seguimos siendo enigmeros hasta que Dios decida. Siempre con mi consentido, chicos callejeros, San Berna, Ruso, Gancho, Richie, Manzana, Ojo y toda la banda. Freddy Martínez, el Ruso, Hermanos Tanque, el Topo, puro enigmero de Coraza. El Hugo Bocina y la banda de la presa. Porque somos la fantasía.